Yá hodún eçé guruf goré de dahá za de. Foila ARO ttú hoddin háiye. ARO ttú zettór mazé thiañ foicá furai giyói, yá baade RSO r mazé. RSO r mazé abbar zodi se thiañ foicá nodile, héntu abbar ARSA r mazé. Héndilla zodi óile ham noóibo. Báfa foribó de nizottún honnúa loi kamiyab ói faijjóm. Ó Arkanor musolman ókkol, aziya Arkani ókkol zaiyóre, mujahid ókkol zaiyóre, decór mazé azad gorédde, decór mazé jihad gorédde, zuddó gorédde, larái gorédde, añár bái mori zargói de, añár sasa mori zargói de, cúddo sasaye, báifut mori giyói, sasaye hoódde, "Ó bazi, eçé ar táiyore laf nái, añár báifut zai, Arkanot zaiyóre cóhid ói giyói bóle." Tui yá hoçé zabi de, noóile Kanada, noóile Amerika. Añára beggúlon, ó bazi ókkol, bicí boro fitnat así. Sóna, Indiyar mazé asé de Ruáingga koum. Kessú hoi fare né? 3000 Ruáingga maiyafuain Indiyar mazé loizai dalal ókkole Síkore biya gorá diyé hoódde. Tui íbar ttú nosól zibá uçíbo, ó bazi, biyaibó de fuain, musolman táibo né? Táibo né? Añára aziya zaga inor mazé híjorot goríyoré 9 bosór ói giyói. Musolman ókkol, fottí zagat musolman ókkol zulumor mazé táke, zulum há. Kintu zulum yián bicí din thiki no táke. Allar nobir zomanar mazé Allar nobiré ki goijjíl? Zulum goijjíl. Sáhabaye keram ókkolóre zulum goijjíl. Keén zulum goijjíl? Hozorot Belal Habcí rodiyallahu taala anhu zibá muazzen ókkolór bútore ek lomboror muazzen, zibár azan Mosjide Nobir mazé nodile Allah Robbul Alaminor asmanor mazé zedún fírista asé, tará bóle nofúne. Íba zettór mazé musolman óiye, íba uggúa maiyafuar gulam accíl. Mokkar mazé uggúa boro kafer asé, zar nam óilde Umaiya. E maiyafua íbattún Umaiyaye kiniyóre loiyé. Kiniyóre loiyóre Hozorot Belal rodiyallahu taala anhure eén zulum goijjé. Saudi Arobor mazé zará giyé tará hoói fare dé Saudi Arobor gorom hoddúr. Sób somoi 50or uore táke dhigiri. Añárar eriyar loiyóre, Saudi Arob loiyóre goromor mazé 20% beccóm. Añárar eçé ze thaimor mazé 40 sole, é thaimor mazé Saudi Arobor mazé 60 sole. Endilla goromot ziyán mazé roid fore, yían mazé ze zagar mazé balu asé, balu ínor mazé neçai iri, ottú uggúa fattór dito. E Umaiya kafer íte yar fore aró zulum goittó de, juan ókkol hodún kini loitó. Dinor mazé ekzonoré 2 góntalla, 1 góntalla endilla gorí kini loi loi Hozorot Belal Habcí rodiyallahu taala anhure maribálla buliyóre lagai dito. Eçé háttú marer, tolottú balur gorom, ottú fattóror gorom. Endilla zulum ókkol goijjé. Allar nobire zulum goitté, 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 ahérottú zai ítara uggúa miting mataiye, Darun Noduwa hoiyóre ekkán ítarar paliman asé. Miting gor. Yíanor mazé miting mataiye dé, ela mitingor mazé ekzone ek dhoilla, ek dhoilla mocuwara der. Ekzone hoódde Allar nobire Muhámmodore ziyólhána bútore góla dile bála óibo. Ar ekzone hoódde decóttu duñrai dile bála óibo. E mujlis íbar mazé ahérottú cáitainna zaiyóre, burá maincór sónna dóriyóre teyé goillói. Ebela uitarár mocuwarar mazé ite badá der. Foóila lomboror mazé hoódde, tuáñra zodi íbaré ziyólot dódde óile, íbar hándan bicí boro. Tuáñra íbaré ziyólor mazé bicí din rakí nofaribá. Dui lomboror mazé decóttu duñrai dódde óile, íba abbar zaga yíanot zai, manúic ókkolóre dawot di musolman banai, tuáñraré Mokka sáraibó. Toi ehón ki goittám? Hoódde óile mari félo. Eén hoiyé mottor cáitainna hoódde mari félo. Keéngorí maribó? Mokkar mazé zedún hándan asé, fottí hándanottún uggúa uggúa manúic lo. Héndilla 100 manúic loi ratiya íbar górgan gíri doriyóre, íbaré tuáñra ki gorí félaiba? Kotol gorí félaiba. Toi ekzonottú hándan hándan geluwa forer, añára hoózzone bíriyóre nofariyúm né? No. Tuáñra zodi se ek gucíye zodi se Muhámmodoré maródde óile, Muhámmodor boncó zibá asé íbaye tuáñrar gucthí íbaré norakíbo. Ya tuáñra zodi se fottí gucthíttu uggúa uggúa manúic zodde óile, ítara tuáñra eto hándan loiyóre larái gorí nofaribó. Ebela eén hoói, ratiya 100 manúic bíraiyóre Allar nobir góror sarí dhaáttun dibálla buli ítara fáinal yían goijjé. É thaim yíanor mazé ítara ziín mocuwara gorér, íinoré fúnoiya uggúa zat nái, asé né nái? Íbar nam ki nam? Allah. Allah Rabbul Alamine ettunor mazé Kuran Córif ayat uggúa nazil gorí de hoódde, وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك. Ó añár Habib, Mokkar kafer ókkole miting gorédde, mocuwara gorédde hondilla hoi faro né? ليثبتوك, tuáñre ziyólhanat gola dibálla, أو يقتلوك, otóba tuáñre kotol gorí félaibolla buliyóre tuáñre tará zulum goríyore mari félaibolla buliyóre tará mocuwara gorér. أو يخرجوك, otóba tuáñre ítara zodi e din yíano nofaredde óile tuáñre decóttu neelai dibálla buliyóre bebosta gorér. Ebela hotá íba wohí haré dheela amá diyé dé? Allar nobiré dé. Allar nobi zani faijjé, Mokkar mazé Allar nobiré ar táite nodibó de yían. Ebela zettót zani faijjé, Hozorot Ali karramallahu wajhahuré dhaki hoódde, "Ó Ali, Allah Rabbul Alamine hókum goijjé añáre entú zaibólla, híjorot gorí zaibólla buli ar Allar ottú hókum óiye, aññí zaiyum bói. Añár ekkán ham tuáñttú gorí diya foribó, faribá né?" Hoódde, "Ki ham ya Rosulallah?" "Añáttu óde Mokkar kafer ókkolor amanot asé. Amanottún tuáñttú zar zar amanot taré taré gosái diya foribó. Dui lombóror mazé ekkán ham asé, ham yían tui gorí faillé hoó, nofaillé hoó. Yían ki? Tuáñttún añár zagar mazé saddargán záfaiyóre neçi táa foribó." Toóu Hozorot Ali karramallahu wajhahu hoódde, "Ya Rosulallah, añáttu arzu lagedde onor zagar mazé cóhid óibolla. Añáttu arzu lagedde onor namor uore kurbani óibolla. Keéne nofaijjum?" Étunor mazé Allah Rabbul Alamine asmanor fórictaré dhak mari hoódde, "Ó mor fóricta ókkol, aññí ze thaimor mazé insánoré banaibálla tuáñrattú mocuwara saáilam, thaim yíanor mazé tuáñra añáre hoóila de noné, ó Allah, tui insán inoré kiyólla banor?" وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. Thaim yíanor mazé Allah Rabbul Alamine zettót mazé insán ókkolóre banaibálla fórictattú mocuwara loór, fórictaye zuab dedde, "Ó Allah, tui insán hodún kiyólla banor? Tará toó duniyair mazé fosad goríbo de. Ekzone arekzonor hún baáibo de. Endilla insán hodúntu kiyólla banor buli hoi, tuáñra hoila duwa. Ó mor foricta ókkol, tuáñra ekka goríyore nozor diyóre soó de, aziya añár Hábibolla buliyóre foran dibálla. Añár Aliye hoto boro ekkán res loi felir. Hondilla zagar mazé zaiyóre neçer goi, tuáñra ekka goríyore soó. Kafer ókkole zodi se atikkar rumallan zodi no algai, atikka zodi ottú kúm mari de fele dóile Ali bák óiyore diya no zaiboi. Yar foreyó Aliye Allar nobir namor mazé kurbani óibolla buli toiyar ói giyói. Baiththá hotá Allar nobi yíanttún Mokkattún hijrot goríyore Modina giyói. Endilla Arkanor musolman sáhabaye keram ókkole ze hoctho faiyé, e hoctho ín Arkanor musolmane no fa, faiyé né no fa? Faiyé, yáttu aró beci faiyé. Honó uggwá sáhabire oinot fura diyé de nái? Honó sáhabaye keram ókkolor maiyafuaindóre zulum gorí faijjé de nái? Aziya Arkanor házar házar maiyafuaindóre zulum goijjé. Házar házar gura gura masum ókkolóre zulum goijjé. Bura bura murubbi ókkolóre oinor mazé furat diyé. Gura gura masum ókkolóre oinor mazé furat diyé. Yárfore añára beggúne iman nanore basaibálla, izzottorore basaibálla buliyóre zaga yíanor mazé hijrot goijjé de. Sáhabaye keram ókkolóre ki goijjé, añára ki gorír? 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór zai baade, 2 bosóror matár mazé zai baade, Bodoror larái zibá hoór ibá óiye diya. E Bodoror larái ibá óiye de kiyólla hoi faro né? Mulke Cámottún kafer ókkole mal ókkol códori goittó. Ebela mal ókkol códori gorí aite Mokkar kafer ókkolor hañsé ekkán hóbor foóñiccé de, musolman ókkole kafer ókkolor mal zín asé, íinoré haríyoré loi félaiye. Yían gollot hotá. Ebela yíanolla buliyóre yíanor bodola loibálla Mokkattún kafer ókkole mukabala goríbálla buliyóre Abu Jahal sóo, Utba, Caiba, Umaiya bin Kholaf, itará beggún accíl diya. Ela Mokkattú kafer ókkol accíl de 1000. Ebela sáhabaye keram ókkolore Allar nobi hoó de, "Ó mor sáhabaye keram ókkol, añáráre to kafere maribálla buliyóre aiyér, ehón tuáñra keén goríba?" Sáhabaye keram ókkol beggúne át tuliyóre hoó de, "Ya Rosulallah, one añáráre ejazot do, añára tarár lói mukabala gorim boi." Tarár lói mukabala gorim boi. Eén hoiyé bar Allar nobiye 313 zon sáhabire basíyore loiyóre Bodorolla buliyóre basí loiyé. Sáhabi musolman hom ne bicí? Hom. Kafer bicí aiccé né hom aiccé? Bicí aiccé. Ítara ki jihad goitto zaiyum hoiyé náki zaiyum, muúmikká fissá zaiyum hoiyé hoiyé? Arkanor musolman yar uldha. Añára yar uldha. Noóile báfi soó na. Añárar bútore bout manúic asé. Farar mazé lunthíng goillé de fañs só zon. Militeri aiccé de 10-20 zon. Gura fara. Honíkkaye nizor fuare ekkán hotá endilla hoiyé de asé niya? Ó fut, tuáñra hoicca fuain zeto zon asó eto zon, itará ekká fara uzu góli no fare fán, tuáñra zaiyóre mukabala goró goi, hoiyé de asé né? Honíkka asé né? Honó juwan fuainde endilla ekkán toiyari loil de asé né? Nái. Zettót mazé nái, ó bazi ól, añárattún eçé aiyóre beizzotir zindigi gorá foredde. Allar nobi janabe Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallame formar, "Iza tabayatum bil inati." Ó mor ummot ókkol, tuáñra zodi se ze ziyán goró, e ze ze ham goró, codori goró yá codori gorát, duan goró yá duan gorát, fanná foró yá fanná forát, mastor ól iskul loiyóre, endilla goríyore zodi boi táikko de óile, "Wa akhaztum aznabal baqari." Ó mor ummot ókkol, tuáñra zodi se gai gorur les dóriyore boi táikko de óile, tofsiror mazé leké de gai gorur les dóri boi tákon mani, tuáñra zodi se al sac loiyóre, nakol zual loiyóre zodi boi táikko de óile, "Wa raditum biz zar'i." Tuáñra zodi keti hóla loiyóre razi ói giyó de óile, "Wa taraktumul jihada." Jihadore zodi cúri de felaiyó de óile, "Sallatallahu alaikum zulla." Allah Rabbul Alamine manúic inor uore, ze maincé zar zar hamore, ze ziyán goré yíanor mazé dóri boi táke, endilla al cúra loiyóre, al kúra loiyóre boi táke, keti hóla loiyóre razi ói zagói, endilla manúic ine zodi jihadore torok gorí felaiyé de óile, Allah Rabbul Alamine bóle manúic inore beizzotir sázar mazé musallot goré. Ítarare kiyót musallot goré de? Beizzotit. Ó Arkanor musolman ól, añárar Ruáingga koum in hondilla beizzotir mazé asé sóna. Hondilla beizzotir mazé asé sóna. Allar arof ókkole formadde, "کتنی بھی سیر کر لے او ارکاں والے، جتنی بھی سیر کر لے او ارکاں والے، یہ ذلت کی زندگی کبھی ختم نہ ہوگا۔" E zillotor zindigi yián, ó bazi ól, Amerika zaile zo, Londonot zaile zo, Racia zaile zo, Malaysia zaile zo, Turki zaile zo, Saudi Arob zaile zo, zeçé zaiba zo, e beizzotor zindigi yián añárattún honódin uçíyore no zaibói. Kiyá? Añárattún ek lombor mazé ó bazi ól ze ziyán gorér, toblig ola toblig loi, alem ókkol modorosa loi, endilla mastor ókkol iskul loi, juwan zarattú tiya foicá asé ítara sóori loi, endilla duan loi, sodori bebosa loiyóre zettót mazé decót táite lóti foriyóre aiccí. Accíl né no accíl? Accíl de no né? Ó bazi ól, añárare dec yiánor mazé aniyóre beizzoti zindigi gorátte maa bafe, murubbi ókkol zara asé tara, kiyá? Tara e tinnán hamore beci mozbutir sáte dóri tákil. Táikke né no táke? Ze ziyán gorér, ó bazi, baf bura óile fuare duanot lagai diyé, ítattú zodi fua óiye de óile abba tare lagai diyé, zar góror mazé zobin asé, foila bafe al solaiyé, fua zettót mazé 10 bosór 12 bosór óiye, abbar fuare lagai diyé, fuattú zettót mazé fua ar uggúa óiye, ítar iyót dalinor mazé lagai diyé, diyé né no de? Zar zar gíne borabor endilla. Yárfore zattú zobin beci asé, íba keti hóla loiyóre borabor. Keti hóla loiyóre razi ói giyé, íbattún honó ham nái. Cúde keti hóla in goríbo, fañs ottó nomás forer, endilla ruza gín dórer. Kintu íbattún e jihador fikir ziyán asé, aziya añára nizor decór mazé zar zar bodor tete keti goijjí de uá, ketir mazé gíra beggúnore de né no de? Beggúnore gíra diyé de no né? Honódin yá hotá gán báffilam né, nize ze zaganor mazé dhoóñr óiya háiyore, nize ze zobinor mazé neçiyóre gaáre aram di, nize ze zobinor gas gula, gula gala ókkol háiyore nizor feçore bóraiyí, ze gasor sábar tole boiyóre aram goijjí, e zobin yíanore gíra dibálla honódin nizor fuare toiyar goríbálla bóli accíla né hoó sai? Accíl né honikka? Honikka no accíl? Foila córur mazé forikká lammil. Decóre azad gorí dibálla, Arkani Ruáingga koumoré zulumottú basaibálla. Hóde ítara añáráre bicí zulum goijjé. Ki zulum goijjé dé? Ki goijjé dé zulum? Añáráttu dán hári loi giyói, soil bát hári loi giyói, bát salón loi giyói, zór fain loi giyói. Ítara tuáñráttu yár age magiyóre no asá? Forikkat gole de ítare zórfa no do. Forikkat daire tuáñra honikka duwa bad dibálla toiyar no accíla. Zodi se hono farar mazé golile mottor lagai dibálla toiyar ói giyé goi. E hotálla buli ore ó bazi ól, beizzote zindigi. Zara jihad goríbálla buli toiyar óito sa, tarare uddá añára nafosón gorí ore zulum goríbálla toiyar ói de tolla. Ó Arkanor musolman ól, añárar uore endilla beizzotor zindigi, endilla ekkán, ó bazi ól, gura duniyai sei sei goródde no né? Gura duniyai añárare sei sei goródde no né? Hon dece mani lor, arekka gori hoó bazi ól. Saudi Arobor raza, íte mar feçottú foijjá óite loi, 8-9 bosór óite loi, ere zeéttu de balok óibar agottú loi zaibo, baf dadar fúañti. Íte homor mazé 40 anik hój no goré né? Saudi Arobor razaye goijjé né no goré? Goijjé. E Saudi Arobor raza musolman, añárar Arkannare cánti der né ocánti der? Malaysiar mazé raza asé de íba musolman né omusolman? Musolman. Malaysiar mazé eddúror mazé 10,000 or uore táibo ziyólot. Íte hoóñttu goillé íte uddú hoi no fare. Toi beizzotir mazé musolman ractro bade beizzotit. Añárar farar mazé, decor mazé accílam de thaimot, añárar farattún hoówa manúic ziyól háitte de asé, hozon asé? Gura fara miliyóre duzon táibo de, duzon, duzon. Zaga inor mazé aiyóre fottí farattún 10 zon, 20 zon ziyól no haçé de endilla manúic hon farat asé? Toi yián musolman raza hoódde no né? Yián musolman ractro hoódde no né? Fulic ó musolman, armi ó musolman, ref ó musolman, endilla haiwan zara hoó tará yó musolman, fodán montiri musolman, MP musolman, montiri musolman, ciarmen musolman, endilla ukil musolman, jos musolman, yar fore yó ki ziyól háitto? Allah Rabbul Alamine beizzotir sáza yián musollot goijjé de tolla. E beizzotir sáza yián añárattú hára foredde. Zeçé zaiba zo, entú zodi se asmanor mazé zaiyóre, sanor mazé gór bador de eçé zaiyóre zodi gór badi sógoi, e Ruáingga koum inottún beizzotir sáza yián honódin no zaibo. Hoóñtte zaibo? Allar nobi formar, "حتى يرجع إلى دينكم." Hoóde zetodin foijjonto añár ummot ókkole hoóde dinor torof loutiyóre no aiyé. Dinor torof loutiyóre no aiyé. Añára góror mazé bou aní diwa, zamaittú ki ki saá? Zórfalla bou zuitto gilé, zórfalla futolla bou zuitto gilé, futor bafe foóila córuttú dóribo. Tuáñr fua fanná hoddúr foijjé? Añár fua 10 kelas fas. Dui lombóror mazé tuáñr fua akálakor mazé hondilla? Añár fua honódin fañs ottó nomás no gále. Yárfore honódin añár fuaye maincór loiyóre, eéñte hoijja dibar hotá bad do, honódin maincór loiyóre uñçó tuñçó bazabazi diyé de nái. Thiañ foicá tuñí zendilla soó endilla faiba, tuáñr zórfare ranir dúl goríyore rakím. Ebela entú en hoóiyore bou góror mazé ainní. Bouwore falong diyé, sufat diyé, cítkailla rait. Bouwore ebela dhuláre zettór mazé bútore gólai diyé, dhuláiye balic fua loiyóre hoódde, "Aññí sufaror mazé siyar asé dé, dhine dhine tuñí falongot neço." Maiyafua górot táibo né ar? Keén hoón? Maiyafua táibo né górot? No táibo. No hotá keén? Íbattú de asól nái. Asól nái. Maiyafua íbaré ainné dé ratiya fúañti táiballa. Toi maiyafua zodi ratiya fúañti no táke dé óile, morotfua zodi no táke dé óile, maiyafua íba táibo né? No táibo. No táke dé óile, ebela górot zai, maiyafua górot giyói. Yehón morotfuattún maiyafuaré ainte ki gorá foribó? Dhaktor diyóre sáit gorá foribó. Sáit goríyore ze dhaktoror hañsé zaiyóre biyaram yían gom óibo fán lage, íbar hañsé zaiyóre Íbattún gom óiyore bou íba átot raká foribó. Ar noóile maiyafua íba honódin átor mazé tákibo né? Notákibo. Aiyó ebela. Bou Arkan. Añárálla bóliyoré bouwóttun aró bicí óine noó. Nizor deccán. Boubór fúañti tákidde 30 bosór baade óite. Arkan yíanor mazé tákidde maar feçottú fori óite loiyóre Arkan yían añáráre bukot loi accíl dé. Accíl né no accíl? Accíl. Tóile bouwóttun aró Arkan añárálla bóliyoré bukor bicí. E Arkanor zobinor mazé añára fottí hamor mazé barik, barik óine noó. Ó bázi ól, elómot sailé soó, Ruáingga alem óile Hindustanottún barik barik alem boni aiccé. Mastor óile Rengumottún Nobel sul óiyore aiccé. Fottí ekkán hamor mazé beggúlla barik, kintu Arkanor musolmanottún e jihad de yían no accíl. Accíl né honikkattú? No accíl. Ó bázi ól, etolla bóliyoré Arkan añáráre lati mariyóre góttun elai diyé dé. Aijjó foijjonto thaim yíanor mazé no buzí, hon dhaktoror hañsé zailé añáráttu biyaram gom óibo, hon ham goríle añáráttun Arkanor bukkán añára lot faiyúm, honikka yíanor kucíc no goré. Ó Arkanor musolman ól, aziya Arkani ókkol zaiyóre, mujahid ókkol zaiyóre decor mazé azad gorédde, decor mazé jihad gorédde, zuddó gorédde, larái gorédde, añár bái mori zargói dé, añár sasa mori zargói dé, cúddo sasaye báifut mori giyói, sasaye hoódde, "Ó bázi, eçé ar táiyore laf nái, añár báifut to zai, Arkanot zaiyóre cóhid ói giyói bóle." Toi yá hoçé zabi dé, noóile Kanada, noóile Amerika. Sáhaba ekram ókkole no accíl. Allar nobiye Mokka fotá óibar agottún Mokka Córiforé towaf goríballa, umra goríballa bóliyoré 1400 sáhabi loiyóre zar. Zaite zaite Hudaibiya hoiyóre ekkán zagar mazé Allar nobi sáhaba ekram ókkol loiyóre thóijje, Hózorote Usman Goni rodiyallahu taala anhure Mokkar mazé de feçáiyóre, Mokkar lidar ókkolottún ejazot loibálla de feçáiye. Haré de feçáiye dé? Hózorote Usman Goni rodiyallahu taala anhure. Ebela zettór mazé de feçáiye, ela Mokkar kafer ókkole Hózorot Usman Goni rodiyallahu taala anhure kotol gorí felaiyé buli hoi Allar nobir hañsé hóbor ekkán foóñiccé. Kintu tará Allar nobiré kotol no goré, Hózorot Usman Goni rodiyallahu taala anhure kotol no goré. Ítara dhorai giyói. Sairó dhákattún musolman ókkol ziyán mazé zuddó gorér, yían mazé ziter. Ehón Usman Goniré zodi kotol gorí dóile, añáráre Mokkar mazé aiyóre musolmane hámla goríbo hoi, ki no goré? Hózorot Usman Goni rodiyallahu taala anhure kotol no goré, bondi goríyore raái diyé. Ebela hóbor ekkán haré de foóñsaiye? Allar nobiré de. Sáhabi óiye de 1400. Étunor mazé Allar nobi hoódde, "Ó mor sáhaba ekram ókkol, añár Usmanoré bóle Mokkar kafer ókkole kotol gorí felaiyé. Tuáñra ehón ki yiánttu uzan zaiba goi, náki ar ki goríba?" Ítara laráir saman loi aiccé né re? No aiyé. Ítara umra goríballa zadde re. Ítara ki zuddór saman loi golibó né? No golér. É duror mazé sáhaba ekram ókkol beggúlune hoódde, "Ya Rosulullah, one ki hoón?" Hoódde, "Añár áttanor mazé tuáñra beggúlune át do." Át diyóre hoóde, yiántun eddúror mazé ze añár Usmanoré zará kotol goijjé, ítarattú bodola loi zaibálla honnúa honnúa toiyar asó, sai áttan do. Eén hoibár fúañti fúañti 1400 sáhaba ekram ókkol beggúlune Allar nobir átor mazé baite óire hoódde, "Ó Allar nobi, añára óile Mokkar mazé cóhid ói zaiyum boi, ar noóile Usmanor bodola yían loiyóre aiccúm." Allah Rabbul Alamine tunor mazé Kuran Córif ayat uggúa nazil gorí di hoódde, "لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك." Ó añár Habib, zará tuáñr átor mazé bait óiye, ítarar loi añí Rabbul Alamine razi ói giyói, razi ói giyói. تحت الشجرة, e za gasór tole zará tuáñr átot bait óiye. فعلم ما في قلوبهم, ítarar kolbor mazé ki asé de hotá yían añí zani faijjí. فأنزل الله سكينته عليهم. Ó añár Habib, tarare ekka goríyore ekkán hoicco bori funai do de, tarar uore añí Rabbul Alaminor rahmot nazil óiye. Toi ítarar uore rahámot nazil óiye de kiyólla? وأثابهم فتحا قريبا. Ó añár Habib, ítara ze hotágin onor loiyóre ze wadagan goijjé, yían loiyóre añí Robbul Alamine razi ói giyói, razi ói giyói. Ítarar kolbor mazé ki asé de yían añí zani faijjí. Yar fore zaiyóre ítarar uore añár rahámot nazil óiye. E rahámot yían loi ítara ankorib, ankorib e Mokka Córif yíanore fotá goríbo. Larái goitté giyé né? Larái goríbolla giyé né? No za. Cúde Allah Robbul Alamine, Allar nobiye hotá ziyán hoiyé, aziya musolmanor uggúa sahábire kotol gorí felaiyé de. Ei kotol yíanor bodola loibálla buliyóre honnúa honnúa toiyar asó sai zetór mazé hoiyé, beggún Allar nobir átor mazé át diyóre bait óiye de. Yíanolla buliyóre Allah Robbul Alamine asmanottú aina mariyóre dhak mari hoódde, ó añár Habib, añí hoóde zará e gasór tole tuáñr átor mazé bait óiye, hoóde ítarallói añí razi ói giyói. Ítarallói añí razi ói giyói. Dui lombor mazé ítarar kolbor mazé ki asé yían añí zani. Tin lombor mazé ítarar uore añár rahámot nazil óibo. Ítarare tosolli óde, cánti óde, endilla ekkán ham añí hoóde ankorib, ankorib e Mokkare fotá goríyore daháiyum. Allah Robbul Alamine Mokkare fotá goríyore musolmanor átot aní diyé né no de? Diyé de né? Borabor aní diyé. Aijja Arkanor musolmanor Mokkare fotá goijjé de 8 bosórot. Arkanor musolman ókkol aijja 9 bosór céc ói zargói, céc ói giyé, 10 bosóror mazé uçí giyói. Yar foreyó Arkanor ekkán kuna adda aijja kal hon no failam. Añárar bútore beggún asé. Ó fua ubattún gun beggún asé duwa. Ó bazi ól, añárar bútore mastoró asé, alemó asé, amir sábo asé, juwanó asé. Endilla jihad gorí faribó de, endilla tuaitó sailé lakoror manúic asé. Kintu añára honikka yíanoré mani loiya no, jihadoré goríballa toiyar no. Aijja Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhure kotol goríballa hoiyé de hóbor misá hotá. Yían loiyóre sahabaye keram ókkol mattro 1400 sahabi, ítara Mokkar mazé zaiyóre hamla goríballa toiyar ói giyé de. Ó Arkanor musolman ól, aijja Mok bagiye, entu Malaysia zar buli hoi maiyafuain hodúnore loi zaiyóre Camilar mazé hodún loi zai, endilla Busidong Dasidongor mazé murar mazé loi zai, sairó dhahattún gíri dóriyóre, gíriyóre rakí diyé de. Hoótte hoóite wacca honikka hoi no fare. Kessúye fata hár, kessúye meçi hár, kessúye ros hár, gasór. Endilla goríyore zindigi gorédde. Cúddor maar muúntu, cúddor bafor muúntu zíyore zulum gorér. Cúddor báiyor muúntu bóinore zulum gorér. Cúddor zamair muúntu bouwore zulum gorédde. Ó Arkanor musolman ól, tuáñrare dhak mari mariyóre hoódde no né, ó Arkanor musolman ól. Aijja tuáñra zaga yíanot zai, enguriyóre aramiyotor zindigi goródde, cántir zindigi goródde, añárare enguriyóre zulum goródde hóbor iín tuáñra neçor mazé dekór, maincóttu fúnor, yar foreyó añárare ekka goríyore zulum gorédde iínor bodola loibálla buliyóre, kiyólla buliyóre toiyar no. En hoiyóre dhak maredde beci nái. Ó bazi ól, inor hotá bad do. Ó, añára 25 Agostor thaimor mazé accílam de thaimot, añárar fisóttun hodún, ó bazi ól, e gura gura masum ókkolore haçi haçiyóre doriyar hañsar mazé bái diyé de, fulor tole félai diyé de, endilla hás gorí añárar Nemre toumor manúic zará asé, añárar ustad Hozorot Moulana Rocid Ahmod sáb rahmatullahi alai, ibáre ki ki zulum goijjé dé. Ó Nemre toumor juwan ól, Nemre toumor alem ól, Nemre toumor mastor ól, aijja Arkanor mazé hoggúa matár taza accíl de ér bútore añárar Nemre toumolla ek lombor mazé accíl de bóille Hozorot Moulana Rocid Ahmod sáb rahmatullahi alai. E Moulana Rocid Ahmodore Nacedongottún mariyóre ziyata sesa sesaiyóre Nemre foijjonto ainné dé. Añárar bútore házar maincé sugu dikké. E Rocid Muhammodor uzuror bodola loibálla, endilla maa bóin endore zulum goijjé de, inor bodola loibálla, Boli Bazaror uggúa duainna, añárar ede duan goittó de, e manúiccúare mari félaiyé de guli mariyóre, inor musolman ókkolor, in musolman no né, ítarar bodola loibálla, honíkkaye zaiyóre hoóila de asé né, honíkkaye folana gurufot, dosona gurufot, endilla gorí zaiyóre, ó bazi ól, añárar ustadore, añárar uggúa boro alomore mari félaiyé, añárar gura gura masumore mari félaiyé, añárar maa bóin endore zulum gorí félaiyé, yar foreyó e zulumor bodola loibálla, e hoctho diyé de inor bodola loibálla, aijja Arkanor musolmanor bútore hozon toiyar óiyo sai, hoó sai? Hozon asó? Hozon asó? Hodún uzur, hodún de nai de nai. Ó bazi ól, ar hodún zara górot de asé, ítara zaiyóre decór mazé mori zargói. Ítara decór mazé añáralla buliyóre, izzotor zindigi keéngorí faibo yián saibálla buliyóre eçé zaiyóre zuddó gorér. Kintu añára eçé zara así, ó bazi ól, zuddó hoódde yiánor mazé tinnán jinis zoruri. Hoán? Tinnán. Ek lombor mazé zuddór mujahid zara asé ítara. Dui lombor mazé ítarar soru samana zin asé ín. Tin lombor mazé amolor zorurot. Kiyór zorurot? Añárar bútore hoán asé? Hozon asé endilla? Ya bazi ól, honíkkaye zodi se, e decolla bad do, modorasar mazé, moktobor mazé fuare fanna foradde, e fualla zodi se 500, 500 tiya magile, honíkkattú dibálla toiyar nai? Nai? Toi añárar mujahid ókkole dhak maredde, ó Arkanor musolman ól, añára sairó háttú kúliyóre sailam de, eçé zodi larái gorídde óile, Amerika loi, Israil loi, Filistinore maredde, endilla gorí zuddó gorá no forer, Racia loiyóre Yukren loi soledde endilla gorí zuddó gorá no forer, Iran loiyóre Israil loi soledde endilla gorí zuddó gorá no forer. Samainno zodi añárare kessú soru samana zodi zurai di faro, Arkan yián musolmanor átot aite beci cómoi no laibo. Eén hoilé añára tiya hoçé faiyum? E Ruáingga koum íne decót asó, bedecót asó, beggúlla milaiyóre 40 lak agor mochúr. 40 lak Ruáinggattún ehón zodi saitó sailé, eskin mobail bebohár goródde endilla, homor mazé 20 lak manúic no táibo? Keén hoór? 20 lak manúic no táibo? 20 lak maincé, ítara beggúne net bebohár goré né no goré? Goré. Ítarattún 500 tiyar MB loiyóre ek mac zaibo né? Cótor mazé fañs zonottú zaibo de, 95 zonottú no zaibo, 500 tiya loi. Homor mazé 1000or uore laibo. Toi 20 lakottún 20 lak eskin mobaile mace 500 tiyar dóre MB bóredde, éntu zodi 100 tiyar dóre zoma goille, 100 tiya indo decót zaibálla, azadi zindigigán faibálla, ó bazi ól, 100 tiya éntu do ya. Eskin mobail gorédde, eskin mobail bebohár gorédde, ítarattú do. 20 lake. Mace 100 tiya. 1 lak dile 100 lak. 1 lak dile ho lak? 100 lak. 20 lake dile 2000 lak, 2000 lak. Iín hazor hóssa né behazor hóssa? Hazor hóssa né behazor hóssa? Beggún behazor no né bazi? 150 tiya loiyóre MB bórile, WhatsApp ot hotá hoité sailé, nizor fuar loi, Amerika, Kanada, Ostréliya, Malaysia, Saudi Arob, beggúlla hoi no faribó? Yar baade zibá hóssa gorér, íba fozul né ki bála? Facebook ot kúsarer, YouTube kúsarer, Endilla dhoilla bodhoilla bedor mazé thiañ maribálla, kálabálla, kálar cómoi hárer. Éçe internet furadde 500 thiañr uore. Ó bazi ókkol, ento 100 thiañ zodi se, 20 lak Ruáingga iíne ek macor mazé dola gorédde óile, ekkubare ek macor mazé 2000 lak thiañ zoma. 2000 lak thiañ iín beggún loi, beggúne mocuwara gorí, ettefak óiyoré, ettehad óiyoré, hone hone zadde tuwai tuwaiyóre, tarár zorurotoré fura gorí do, decór mazé ki ki lage de iín só, iínoré zodi fura gorí do dóile, ó Arkanor musolman ókkol, e beizzotiya zindigittún bicí cómoi no laibo, olfo cómor mazé nizor decór mazé zaibálla bóliyoré añárattú rasta bonibo. Cúde dura. Yíano zodi no faro, arekkán ham goró. Kemfor mazé asé de yá, 12 lak, 16 lak. 16 lak foijjonto kemfor mazé Ruáingga asé bóli hoór. 16 lakoré mace 1300 thiañ, 1300, 1300 soli uggúa sira gorí no de. 1300 soli beggúne hái farer né yá? Ín agor zomanar maincé hái faitto de, e zomanar maincé hái no fare. Toi 1300 ottún 1 kezi, 1 kezi, ín yá, éçe bosta hísab goríyoré hodún góror mazé bisi féle. Bisi féle né no féle? Bisi féle, bisi féle de éçe homor mazé sari fañs cér gunári diyoré bisi no féle? Bisi féle. Éntun 100 soil do. Hazorgán dahái nodir, behazorgán hoiddé. Éntu 100 soil rakó. Ek bosór zodi zoma goró, Arkanor mazé Mogoré furi háibálla de tuwai no faibó. Hóde añára larái goittó hóde eçé, jihad goríbálla thiañ dito hóde eçé, uggúa thiañ hóssa goró jihadolla. Allar nobiye formadde, hóde, "من أنفق نفقة في سبيل الله." Hóde ze honó uggúa maincé, hóde Allar rastar mazé uggúa thiañ hóssa goríbo, hó thiañ? خير, Allah Rabbul Alamine manúic íbaré bóle, خير سبعين مائة ضعف. Allah Rabbul Alamine ajor dibo de, sóab dibo de, uggúa thiañr bodolar mazé bóle, Allah Rabbul Alamine 700 thiañ sódka goillé zedún sóab faibo, hóde yáttun aró bicí sóab dibo. Yáttun aró bicí sóab dibo de. Yár fore yó añárattún ínor honó báfa sinta nái. Ó bazi ókkol, endilla beizzoti zindigi. Hóde huzur, añára yá beggún izzotor zindigi goríto. Eçé añárattú kiyór homi, kiyór obab? Hóbor nai de kessú. Ruáingga maya, Ruáingga. Eçé áttun edduror mazé bóle 35,000 Ruáingga yá dórmo bodoli félaiyé. Hóti hóde kiyóre? Hóti hóde kiyóre? Yíanoré. Koumor hóti, koume dórmo bodolon yíanottún aró boro hóti ar nái. Dui nombor, añára decór mazé accílam de thaimot, añár bou, añár zí, añár nati, añár hotá sára honíkkaye gáçor duattú baáre neillé. Sai, eén uggúa morotfua asé né, zibáye bouwóre góror mazé nizor ejazot sára góttu baáre no neilé de, endilla uggúa maiyafua zamai eçé asé né? Kempor mazé aái baade? Asé né? Nái. Yián óilde hóti. Ek lombor mazé zate boddin ói zargói. Dui lombor mazé nizor bou zíaindóre kontúlot aní no farór. Yáttu aró beizzot zindigi kouminólla bóli ar ki óibo hoó sai? Ze koumolla gura duniyaye hoitó de, یہ زمانے میں مسلم ارکاں کو حیا بالکل مشیبہ وہ، اشارتے بلاتا ہوں ڈیمالا وے سگا پیو میں۔ Ó Arkanor musolman ól, aziya nizor decór mazé 10 hani, 20 hani ál goijjíla de, thaim yíanot nizottún uggúa fua nái, no tákile ar uggúattú uggúa fua magi loiyó de, góror mazé bát añçaibálla manúic nái de, e fua ibár ata bát añçaiyóre bilot loi giyó de, honódin nizor góttun bouwore nelaile de asé né? Nizor zórfare bát añçaibálla loi giyó de asé né? Ó Arkanor musolman ól, zará sóori gorér hoitará hotá bad do, zará NGO mazé sóori gorér hotá bad do, iskulot sóori gorér gorédde maiyafuain hotá bad do. Aññí zodi se toblik haçi dóile, aññí zodi se sillat zai dóile, aññí zodi se jomatot giyí dóile, aññí zodi se honókkan hamot giyí dóile, thaim yíanor mazé añár beçiwáre aññí tangi súrate de feçair né no de feçair? De feçair né no de feçair? De feçair. Soil súrate de feçair né no de feçair? Sabunor thukin diyé din súraibálla de feçair né no de feçair? Añáre eçé edin aiyóre fusti ola hoódde, hoódde huzur, onoré eçé fusti súraite no háza. Aññí de fusti óile keén goró de? Hoódde fuaindóre háile fua bolo de. Aññí de aññí Bormar mazé biya diyí de tor, eçé kemfor mazé tinnúa biya diyí de, tinnúa fua no óibo. Eçé fusti haré dil de, hone dil de añáre? Te aññí de fusti súraite maiyafuaindóttu háza foré, hoódde keéngorí hábai yián dahái dibálla. Te aññí de morotfuaindóre dahái dile hábai no fare né ki? Eén hoiyótte maiyafua íba hoódde, hoódde huzur, iínoré eçé maiyafuainde dahái dibo hísafe maiyafuain za foré diri. Tottún eçé dahái diya foré, eçé aiyóre añár beçire dahái diyé, tui sori goródde thiañ loódde né. Añár beçittú keçé zaiyóre tottú zaiyóre iín fusár lowa foré. Toi añára amir sáb óile hoó, o bazi ol mastor sáb óile hoó, alem sáb óile hoó, cótor mazé 90 zone zor fare, maaré, bouwóre, o bazi súraibálla no de feçaité endilla hozon asó? Toi iín niki izzotor zindigi? Iín niki izzotor zindigi? Etolla gura duniyai dhak marer hoódde no né? یہ زمانے میں مسلم ارکاں کو حیا بالکل مشی بابو، اشارتے بلاتا ہوں دمالا ویس گاپیوں میں۔ Ó gura duniyar insán ól, ze Ruáingga koumoré gura duniyai tarif goríto, ze Ruáingga koumor maiyafuaindóre bele no deké, sane no deké, e maiyafuain iínolla hoódde, aziya Ruáingga koum iín endilla beizzotta koum óigiyoi de, endilla beháiya óigiyoi de, endilla becórom óigiyoi de. Honókkare zodi se honíkkaye 500 thiañ dibálla, 2 thiañ dibálla zodi se icára gorí dhakile, o bazi beçiye fua fálaiyóre duñr der, duñr der né no der? Duñr der de no né? Ibá endú thukin súraite giyói, eçé attún aiyóre bafe sorittú aiyóre, imam sábore hoódde, "Huzur, añár fua gura wáñzi giyé, ekká maikot elan goró, elan ká gorá forer." Imam ar eçé beçire laisens súraite de feçaiye, bafe sorit giyói, fua wár góttu wáñzi giyói. Toi endilla gorí izzotor zindigi tuaidde niki añára? Izzotor zindigi zodi goittó mone hoó de óile sáhaba ekram ókkole zeéngorí goijjé eéngorí gorá foribó. Ó Arkanor musolman ól, aziya añára iínoré bad de félai de tolla. Ei ek lombor mazé nizoré jehadottú dure gorí félai. Nize jehad goríballa toiyar nái, nizor fuaré jehadot diballa toiyar nái. Ó bazi ól, añárar sombotti iín ki? Eçé zedúne bazar goríyoré bec thiañ diyoré hái faror, 1000 thiañ, 2000 thiañ di kural mas anor, 200 thiañ di bac kural anor, 100 thiañ di hozur sóra anor, 75 thiañ diyoré kesa moris anor, beggúlor rañdíba. Zibá faní Bangladecór mazé añáráre yiántu zari fai gottó 4000, 7000 fut tolottún aníyore faní uggúa dedde, faní ibá di raindó. Ó Arkanor mazé uá hál ekkán asé dé, ziyán mutura hál, óttu sórattú faní lamedde, ótoba faik buaiyé dé, faikottú faní uçedde. E faní ibá diyóre rañdíle ze moza, e moza 4000 thiañ hóssa goríyore zaga yiánor mazé faiyó de asó né? Honnúa asó sai dahái do sai. Asé né? Nái. Eçiyar masór mazé tel diya foijjíl né? Tel no kine de mac thiya. Añárar Ruáingar bútore cótor mazé 50 zon tákibo. Tel sára salon háibar ze salon moza óiye. Aziya zaga inor mazé aiyóre fottí zonor matá gona ek botol. Yar foriyó no kular, yar foriyó honíkkattú zodi fusár loile, "Ó bazi, bát tat ki di háiyos?" Hóde, "Háiyi de kural mas diri." "Hodún hái faijjós?" Hóde, "Honó boittá dua gorí háiyi de." Iínoré izzotor zindigi hoó de niki? No. Ó bazi ól, izzotor zindigi zodi saitó mone hoó de óile, añárattún ek lombor mazé, ó bazi ól, nize to buró ói giyói, nizor juwan ókkol zará asé tará, añárattún ek lombor mazé beggúnottún ettefak ói. Añára beggúnottún ettefak ói. Ó, ammá ze fua uwar hotá ekkán hoiyí de uá. Biya goijjé de fua íba. Ebela fua íbattún biyaram yían dóribolla. Añárattún biyaram óile daktarhána fala hañli. Éntu zodi noó de óile falong hospital, Toón óile Haccábazar, yar fore zaiyóre Citang. Dhaktor hoówa? Sairgúa, eddur za fore de becót. Zibá dháha loi zaiyóre dabai gorér, íba bicí din no basé. Ere bútore falang halíye no duro, giyato no duro, falong hospital no duro, Haccábazar no duro, Citang zaiyóre zodi dhairek dabai goré, biyaram gom gorí fare né no fare? Añárar bútore yó, ó bazi ól, decót táite jihador dhaktor no accíl, jihador ki no accíl? Dhaktor no accíl. Ei manúic íba, añárar juan ókkole jihad de jinis yián sini no fari, kintu zaga yiánor mazé aiyóre añáralla dhaktor sairgúa hoilé hoó, fañssúa hoilé hoó, sóuwa hoilé hoó, hodún gurúm neillé de no né? Toi ítara beggúnor moksod ekkán óilo no? Beggúnor jihador moksod, decót zaiyóre lorai goríbar moksod, ere bútore añáttu basíyore báfa foribó de, hon dhaktoror hañsé zailé añár zobinnán faiyum, hon dhaktoror hañsé zailé añár medhikán faiyum, hon dhaktoror hañsé zailé añár górgan faiyum, hon dhaktoror fúañti miliyóre ham goríle añí decór mazé azadir sáte tái fariyum. Yián zar zar bútore matá gamile hoói no faijjum né? Hoói faijjum né no faijjum? Neki ya hodún eçé gurúf goródde dahá za de, foila ARO-ttú hoddin háiye. ARO-ttú zettór mazé thiañ foicá furai giyói, yá baade RSO-r mazé. RSO-r mazé abbar zodi se thiañ foicá nodile, éntu abbar ARSA-r mazé. Endilla zodi óile ham noóibo. Báfa foribó de nizottún honnúa loi kamiyab ói faijjum. Éçe zai, añára éçe duniyar lalsí loi no, honíkkar lalsí loi no, nizor maa bóinaindor beizzoti goijjé de, maa bóinaindore zulum goijjé de, yíanor bodola loibálla, baf báiyaindore mari felaiyé de, yíanor bodola loibálla. Ó bazi ól, Hozorot Amir Hamza rodiyallahu taala anhu, Gozuwaye Uhudor lorair mazé, aziya zuddót zaibo, hailla íballa bou ainné. Zuddót zaibo de aziya yá. Bou ainné de hoóñtte, giyói de haliya ratiya. Ebela zuddór mazé zettót Allar nobiye zargói, Hozorot Amir Hamzare hoódde, "Ó Amir Hamza, tuñí zuddór mazé aziya nozaiyó. Tuñí notun notun biya goijjó, biya gorí motto tuñí zuddót nozaiyó." Eén zettór mazé hoiyé, Amir Hamza rodiyallahu taala anhu táigiyói. Ebela Uhudor lorair mazé lorai gorér, gorér, gorér. Ebela sairó dhattún abas aiyér de, musolman ókkole hoctho far. Musolman ókkole ki far? Hoctho far. E hotá yián binna fozorottor mazé bóle Hozorot Amir Hamza rodiyallahu taala anhu gusól goríballa bóliyore gusólhanat zaiyóre zettór mazé boiccé, thaim yiánot bouwe matárottu faní dhaler. Bou hoóñtte ainné? Giyé de raituwát, aziya raittá bouwore lot faiyé de. Eén thaimor mazé aijjó gaa nafak gusól no goré, hanor mazé abas aiccé de. Hozorot Amir Hamza rodiyallahu taala anhur hanor mazé abas aiccé de bóle, e Allar nobi óite loi sahabaye keram ókkole bicí hoctho far, kafer ókkole bicí zulum gorér. E hotá yián fúnibar fúañti fúañti bouwore hoódde, "Ó bibi, faní nodháilló." Faní nodháilló. Alla toluwargán liyaiyó goi. E toluwargán aníyore añáre do. Eén hoiyóre toluwargán átot loi Hozorot Amir Hamza rodiyallahu taala anhu e zuddór moidanor mazé góli lorai goitté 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 bóle akérottú zaiyóre uggúa Wahaci Hinda hoiyóre uggúa maiyafuar gulam. E Wahaci uggúa fisóttu tir mariyóre Hozorot Amir Hamza rodiyallahu taala anhure cóhid gorí felaiyé. Toi Amir Hamza jihador mazé nizor adoror bibi, cúda háilla ainné de bibi, íbare felaiyóre, Amir Hamza zuddór mazé zaiyóre, jihad goríyóre nizor foran de felaiyé de. Íbaye ki nizor lagiyé, neki musolman báiyor izzot basaibár lagiyé? Musolman ókkolor tokolif fade, tokolif yíanoré bordac gorí no fari giyé. Ó Arkanor musolman ól, aziya 2017-or mazé zulum goijjé de añáráre, 2024-or mazé zulum goijjé de añáráre, yar fore aij foijjonto Mog bagiye ziyán mazé fare yían mazé zulum gorédde. Ó bazi ól, zulum gorédde etolla no né? Aziya Arkanor musolman ókkole mosóitor mazé dua gorédde, kafer ókkololla, Mogolla buliyóre, e mojburir dua né neki azadir dua? Mojbur óiye de dua gorer de. Bazi ól bout zone dóri dóri ore, musolmanor mujahid ókkolore dóri der de. Tara zulumot asé de tolla. Itara ó bazi ól endilla gorí no tákile táki no fare de tolla. Endilla gorí ore zulum gorer de, endilla gorí ore zulum gorer de. Añárar hanor mazé awaz aiyér de no né. Yar fore yó aijja Amir Hamza dóil honikka ye, e mukabela inor bodola loibálla, zulum inor bodola loibálla, honnúa honnúa zaibálla toiyar asé óile motor. Añár ibá aijjó fanná forer ittá zani faribó. Ar hodún hoódde éçe to mori zargói, éçe kiyólla zaiyum? Hoódde Allah, añáre íbaye ratiya fójoror nomaz, zuhuror nomaz, cúkkurbaror jumar dó no foré. Atikka ratiya sóoro boro gúm zaibolla. Hoódde ki goríballa uçó? Hoódde ekka tahajjudor nomaz foríballa. Hoódde foródde tahajjud nomaz ya? Fóros nomaz no foré de íte. Nomaz fori ki gorédde? Allar hañsé dua gorér, "Ó Allah, fuain zedún diyó sín beggúlun to bála, yián loi to Amerikar de Kanadar lestin olor, añáre uggúa ekka báñga sura fua dise na." Allar hañsé dua gorédde. Amerikar de Kanadar de keén goittá? Nosol, tuñí biyaiyó de fuain ín, aijjó Allar de Allar Rosulore cúndor gorí no siné. Zaga yíanor mazé zai, ó bazi fuaye mosóit no dekíbo éçe. Éçe mosóit toçe faiba? Hoódde nomaz fora hoódde, nomaz foribálla éçe Amerikar mazé bóle nomaz foitto zaite Amerikar dholar thiañ 20 thiañ lage. Ho thiañ? 20 thiañ, Bangladecót 2000 thiañ. Eçé, Meherabor dháke gór asé duwa. Ítararé zodi se fusár loi saiyó na. Hoódde bazi yián to zagi no faridde. Honó mikká gór no faidde, dami de tolla, gór thiañ bicí foredde. Noóile hoódde añí yián to zaitam goi. Kiyá zor goi kiyá? Hoódde imam sábor kerat ín ar fúnto mone no hoór. Gañthor duare mosóit, nomaz no foré de no forér, íbaye imam sábor kerat fúni no faredde. Endilla musolman ín Amerika zaile, 20 thiañ gari bára di nomaz foribó holla na? Keén hoó? Hozone foribó? Lastottú hoibó de, "Ó Allah, ye honó boitte Idor nomaz foille jonnot no dite aibó né, yián fori endiri." Allah pak añára beggúnore, ó bazi ól, Hozorot Amir Hamza rodiyallahu taala anhu cóhid zettót mazé óigiyoi. Allar nobiye ettór mazé thaithal mariyóre hoói dedde, Sayyidus Shuhada Al Hamza. Duniyair mazé zedún manúic cóhid óibo, kiyamotor maçor mazé zedún manúic cóhid ói uçíbo, ín beggúnor zimmadar óibo de Hozorot Amir Hamza rodiyallahu taala anhu. Kiyá? Amir Hamzaye musolmane hoctho fadde yián bordac gorí no fariyóre, nizor góror mazé, nizor adoror bibi, nizor adoror zindigi, nizor cántir zindigire kurbani diyóre, musolmanor hocthore mithaibálla buliyóre aiyóre, az nizor rokto diyóre, nize cóhid óiye de yiánolla Allar nobi formadde, kiyamotor maçor mazé zedún cóhid ókkol uçíbo, ín beggúnor sordar óibo de añár sasa Amir Hamza. Zo, zedúne zaiyóre maa boinaindor bodola loibálla, baf báiyaindor bodola loibálla, maa boinaindore zulum goredde íntú surai loibálla, ze honikka zaiyóre cóhid óibo, Allah Rabbul Alamine hádise kudusir mazé formadde, hoódde añí, añár bonda zará jihad goitto zaibo, ítarar zimma añí. Man jahada fi sabilillah, hoódde ze honó uggwá maincé Allar rastar mazé jihad goríbo, jihad goríbolla zaibo, wa huwa alayya zaminun, Allah Rabbul Alamine formadde, e jihad goríbo de mujahid íbar zimma añí, íbar zimma añí. In qabaztuhu awrastuhul jannah. Hoódde zettót mazé manúic íba jihad goríyore cóhid ói zaibói, hoódde Allah añí Rabbul Alamine manúic íbare ek lombor mazé jonnotor girós banaiyum. Jonnot yián keén óibo? Allar nobi janab Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallam formadde, innal jannata mi'ata darajah. Hoódde jonnotor mazé doroja asé de 100 tán. Jonnotor doroja hon bóle? 100 tán. Ekkanor mabain forok óibo de bóle, asman edde zobin zeddúr, eddúr. Endilla, endilla 100 tán doroja, 100 tán tobka. Yar fore formadde, a'laha ash-shuhada. Ebbe usol tobka ziyán asé uá, e jonnot yíanor mazé bóle Allah Rabbul Alamine cóhid ókkolore rakíbo. Tóile eçe zaiyóre cóhid óile Allah formadde ítara jonnotor Ki óibo? Girós óibo. وإن رجعته رجعت. Óde zodi se ítara zuddó goríyore firiyore aiyé dé óile, zane basiyore zodi firi aiyé dé óile, hóde بأجر, ek lombor mazé tará ajor faibo. Ek lomborot ki faibo? Suwab faibo. أو غنيمة, dui lombor mazé tará male gonimot ókkol faibo. Ó Arkanor musolman ól, añáráre zodi Bangladecóre guñça zodi se Ruáingga koumoré borak gorí di, en zodi hoódde óile, e Ruáingga koume Arkanor mazé félai aiccé dé, ende eçe zobin asé dé uá, gudá asé dé uá, e gudár mazé mas fale dé, endilla ekkán zobinor tukura fán, gura Bangladec yián óibo né? Keén hoón? Nokaor? Uggúa gudá Bangladec gurar fúañ. Keéne fúañ de? Añárar gudá inor mas eçé aníyore bisor de no né? Bisor né no bisor? Bangladecór mazé yó kural mas eçé aní bisor né no bisor? Bangladecór kural mas, Bormar kural mas, dobol no hom damor mazé? Dobol, dobol ga. Añárar gudár mas moza de tolla. Toi tuáñra zodi zuddó goríyore, zitiyore, foran loi táki faijjó de óile, tuáñra Allar hañsé suwab ó faiba, yar fore ki ó faiba? Mal ó faiba. Allah pake añára beggúnore nizor decór mazé azadir sáte zaiyóre, nizor decór mazé zaiyóre beggúne juwan ókkole zuddó goríyore, jihad goríyore, nizor decánore azad goríballa Allah pake beggúnore toufik ata formuk. Ó bázi ól, añára bicí boro fitnar mazé así, ín kessú hoói no fari de. Soóna noóile, añára beggún, ó bázi ól, bicí boro fitnat así. Soóna, Indiyar mazé asé de Ruáingga koum. Kessú hoói fare né? 3000 Ruáingga maiyafuain Indiyar mazé loizai dalal ókkole Síkore biyá gorá diyé hoódde. Tui íbar ttú nosól zibá uçíbo, ó bázi, biyaibó de fuain ín musolman táibo né? Táibo né? No táibo. Endilla Indiyat, Saudi Arob, Malaysia, bibinno zagar mazé, ziyól hánar mazé Ruáingga koum, ísab gorí sailé lakór uore ziyólot asé né nái? Asé. Toi íbar zindigi ziyán asé yían, yíanor aga goijjó de buijjó né? Toi duniyair mazé añárattún azab aró ki lagedde? Fottí zon, fottí zon zon. E hotágan hoói fari né? Añárattún yián asólote kolóbottú uçí giyé de. Étalla hoói no fari de. Uzure yar agottú boyanor mazé hoiyé de, añár bouwóre, añár foran tákite 10 zon no, 12 zon no, 20 zon tákile to añár foran zettún táke, ettún bouwóre súnai faribó hoódde no né? Morotfua hoóde ubár uwa, zibá nizor bouwór gaar mazé uggúa masí boiyé de, uggúa mucá boiyé de, yíanor uddá bordac no gorá foribó. Íbaré hoóde musolman. Te añárattú gairot ki asé bázi ól? Hoóde uzur añárar hotá no maner. Keén goittám? No ká mani to. Añárar maiya, Ruáingga maiyafuain, ó bázi, Bangladecór dóilla endilla giya no. Añára gina hotá no mane de en nái. Añára hotá mane fán gorí no solai de tolla. No solai de tolla. Solaiyóre soó. Honódin maiyafuain góttu bair no óibo. Ar hodún asé de to bázi ól, duniyair mazé doiyus doiyus, ítarottú doiyus ar no táibo. Íta age duanottú baikka no goittó. Ya beçire sourot diyóre íte duanor mazé zai aró dui ekzon dhake, fan háiballa. Fan háiballa bóli aró dui ekzon dhake. Dhake de kiyólla? Fan háiballa. Íte aró maincóre fohórai goríyore hoó. Toi uçá thiañ thua engori baikka gorós, thiañ thua hoçé fos. Hoóde ó bázi, kemfor mazé aiyóre Allar mazé hoóde bicí cúndor gorí solar. Keén solar? Keén solar? Hoóde añár bouware hoóde souri loiyé né, 12-13 házar thiañ dóro fa. Hoóde ín loiyóre Allaye hoóde kúb cúndor gorí solar. Allaye sola de beçire souri diyóre niki? Allaye beçire souri diyóre sola de niki? Toi tui beçir thiañ loiyóre solile, tui beçire rukíbi keéngorí? Allar nobi janabe Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallame formar, uritun nar." Allah Rabbul Alamine Allar nobire bóle jahannamore deháiye, dehánor dui maáni. Ek lomboror mazé Allar nobiye meeraj goille thaimor mazé jonnot oddo jahannam sair goijjíl dé, thaim íbar mazé Allah Rabbul Alamine jahannamore deháiye. Dui lomboror mazé sópponot deháiye. "فإذا أكثر أهلها النساء يكفرن." Allar nobi janab Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallam formadde, hóde añáre Allah Rabbul Alamine jahannamore deháiye, deháiye de cómoi yíanot aññí hóde maiyafuaindóre jahannamor mazé bicí dekkí, maiyafuaindóre hóde bicí dekkí, jahannamot bicí dekkí. Kiyólla deikké dé? يكفرن. Hóde maiyafuainde naformani goré, kufiri goré. Sahabaye keram ókkole sual goré dé, قيل يا رسول الله، أيكفرن الله؟ Ó Allar nobi, sahabaye keram ókkole Allar nobittú sual goré dé, ó Allar nobi, maiyafuainde ki Allar naformani goré dé néki? Etolla Allar nobi, Allah Rabbul Alamine maiyafuaindóre jahannamor mazé bicí dibo dé. Etunor mazé formadde, قيل يا رسول الله، أيكفرن الله؟ قال يكفرن العشيرة وتكفرن الإحسان. Ó mor sahabaye keram ókkol, hóde maiyafuainde Allar naformani goríbo dé no. Maiyafuainde Allar naformani goríbo dé no. Cótor mazé hás gorí Ruáingga maiyafuain, cótor mazé 80% fañs ottó nomás foróiya, cótor mazé 80% Romzan Córifor ruza dóroiya, cótor mazé 80% obazi ba zamai zodi no dito óileyo, honó uggúa horot magoinnare firai dede nái. Kiyá? Maiyafuaindór dil norom, honikka norom gorí hoilé hotá yíanore firai no de. Endilla cótor mazé 80% obazi ól, fottí ekkán bála ham Kuran Córifore telawot goróiya. Allar nobi formadde, ítara jahannamot zaibo dé diyan ói zaiye. Ek lomboror mazé tará zamair naformani goríbo. Dui lomboror mazé tará ehsani goré dé, inore ehsani hísabe mani no loibo, yíanor uldha gaibo. Keén uldha gaibo dé? Allar nobi formar, حتى إذا أحسنت إلى إحداهن الدهر ثم رأت منك شيئا. Óde zehón uggúa maiyafuare bout bosór foijjonto tuñí zodi se hábaiyó, fidaiyó, íbar ziyán zorurot asé, fottí ekkánore tuñí fura goijjó, zetúnor mazé zendilla hoiyé, endilla tuñí fura goijjó. Yar fore zai, atikka honódin maiyafuaye tuáñre ekkán hotá hoiyé, añálla ekkán hoor ainno, añálla ekkán sáhat ainno, añálla ekkán endilla goijjó. En zodi hoódde óile, ثم رأت منك شيئا. Zodi se maiyafua íbaye zamaittú zodi se honó iddún zodi ekkán ham zodi no dekédde óile, ekkán bálai zodi no dekédde óile, honó ekkán hotá hoiyé de yíanore fura no goré de endilla óile, hóde قالت ما رأيت منك خيرا قط. E maiyafua íbaye bóle hóde, añár fura zindigir mazé tuñí zamattún honódin ekkán bálai hódin suge no dekí. En hoiyóre maiyafuainde hoógoi. Etolla hoçé zaibo de maiyafuain? Jahannamot zaibo de. Allah pake añárar maa boinaindóre nizor zamair hotá manibálla, nizor zamaiye ze ehsani goré, inor formanbordari goríbálla Allah pake beggúnore toufik ata formouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Aró tinbar istigfar forí, tinbar durud corif forí. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولمن توالدا ولأساتذنا ولأساتذتنا ولتلامذنا ولأزواجنا ولأحبابنا ولمن حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من غضبك وعذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، فانصرنا على القوم الظالمين، فانصرنا على القوم المنافقين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. يا رب العالمين، يا أرحم الراحمين. Ó Rabbul Alamin, ó Allah, gura duniyair mokoluk beggúnore thaim yiánor mazé aram gorér. Beca beci musolman ókkole aram gorédde asé Allah. Ere bútottu kessú kessú musolman ókkole Allah, tor Kuranor hotá fúni, tor hádisor hotá fúni, ó Allah, koboror azabor monot uiththé dé, hácoror azabor monot uiththé dé, jahannamor azabor monot uiththé dé Allah. Ó Allah, zedún musolman Allah, aijjar mahfilor mazé át tullí de asé Allah, tará beggúnor zani goijjé de guná, ozanat giyé de guná, adarot goijjé de guná, forot goijjé de guná, dinor mazé goijjé de guná, raitor mazé goijjé de guná, ar kisimor gunáttu tor dorbaror mazé toba gorír Allah. Ó Rabbul Alamin, añára beggúnor kobira guná, sogira guná maf gorí de Allah. Ó Allah, añárar ma baf, dada dadi, nana nani, egana guccí beggúnor kobira guná, sogira guná maf gorí de Allah. Ó Rabbul Alamin, Arkanor musolman kemfor mazé asé Allah, decor baire asé Allah, Arkanor mazé asé Allah. Tará beggúnor kobira guná, sogira guná maf gorí de, Allah. Ó Allah, zedún Arkanor musolman ókkol, Allah, duniya iánore sári koboror bútore giyói, Allah. Ó Allah, zolodde zogibár mazé ebatattún obota mobailor maiddome hóbor loi farer, Allah. Netor maiddome hóbor loi farer, Allah. Añára kessúttu baf furai giyói, kessúttu maa furai giyói, kessúttu bái furai giyói, kessúttu boin furai giyói, kessúttu adoror fua furai giyói, kessúttu adoror bibi furai giyói. Ó Allah, dui át meçir tole asé de Allah. E dui át meçir tole asé de koborstanot zaiyóre baf buli hoi dhak marile, ó maa buli hoiyóre dhak marile, ó fut buli hoi dhak marile, ó adoror bibi buli hoiyóre dhak marile, Allah. Ó Allah, tará meçi bútottún no hóbor hoi no farer, Allah. Ó Allah, añára yó tará meçir bútore kiyót asé hoi no fari, Allah. Tarár zodi honó kosúri tákile maf gorí de, Allah. Tarár koborore jonnotor bagan banai de, Allah. Ó Rabbul Alamin, ya Arhamar Rahimin. Ó Allah, gura duniyar musolman zinda murda zara Adam alaihissalamottu loiyóre e foijjonto Allah, zedún duniyat mazé hayat guzari giyói Allah, tará beggúnor kobira guná, sogira guná maf gorí de, Allah. Ó Rabbul Alamin, Bangladecor musolmanor kobira guná, sogira guná maf gorí de Allah. Bangladecor mazé Allah, sorkaror mazé zedún musolman asé, prodhan montri óite loiyóre Allah, geçor saájjo foijjonto, Allah, fottí ekzonor kobira guná, sogira guná maf gorí de Allah. Ó Rabbul Alamin, añára Rohingya koum engoriyóre Allah, gumrair doriyar mazé fori giyói de Allah. Ó Allah, ze doriyar honó kul nai, zikká zaibo suk Allah, beizzotir Allah doriya. Zikká zaibo suk Allah, ocántir doriya, perecanir doriya. Ó Allah, dure asé de tará yó perecanit Allah. Góror bútore asé de tará yó perecanit Allah. Góror baire asé de tará yó perecanir mazé Allah. Ó Rabbul Alamin, endilla perecani yián añárar matár uore tuli lobi de Allah. Ó Allah, kusuri goille Allah, balok gine goijjé de Allah, juwan gine goijjé de Allah. Ó Allah, gura gura masum ókkole ki kusuri goijjé Allah. Aijja engoriyóre, rasta gát engoriyóre Allah, foul koir bakka bangoriyóre bakka de Allah. Honikka iye dekile mottor douraile mottor dour diya fore de Allah. Ó Allah, tará ki kusuri goijjé Allah. Ó Allah, maa boinore engoriyóre Allah, tel balor tore izzot diyó de Allah. Ó Allah, tará ki kusuri goijjé de Allah. Ó Rabbul Alamin, murubbi ókkol Allah, tore Allah buli hoi fura zindigi añçai félaiye de Allah. Ítara zodi zedún kusuri goribo goruk Allah, tore Allah buli hoi dhaki de Allah. Ó Allah, añára juwan ókkole zedún kusuri goriyum goriyum Allah. Honó juwan ókkole zaiyóre buttánar mazé but fuza no gori Allah. Bel fuza no gori Allah, gas fuza no gori Allah. Tore ekzonore Allah buli hoidde Allah. Fottí din no farileyó sáftar mazé ettiri óileyó tore sóida goridde Allah. Ó Allah, tui alom mazé Allah, tor dorbaror mazé touba saidde Allah. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ó Allah, Añára beggúnor gunáre maf gorí de Allah. Añárar hon kusúrir zoriya tui naraz óiye de ói no fare Allah. E kusúr yíanottún touba gorír Allah. Allah, añáráre ekká goríyore azadi zindigi nosib gorí de Allah. Ó Rabbul Alamin, ya Arhamar Rahimin. Añárar maa boinaindóre forda mazé soloiya banai de Allah. Baf báiyaindóre Allah, fañs wokto nomazi banai de Allah. Ó Allah, hon hamman goríle Allah, añára decót zai faijjum de hoi no fari Allah. E ham yíanore, rasta yíanore añára tuwai de saidde tuwai no fair Allah. Añáráre ekká goríyore sóiyi rasta dehái de Allah. Añárar mujahid ókkolore ettefak ettehad gorí de Allah. Ó Allah, añárar bútore zedún lidar ókkol Allah musibotor mazé asé Allah, tará beggúnore musibotottún uddár gorí de Allah. Gura duniyar mazé zedé zagar mazé Ruáingga asé Allah, tará beggúnore ei Arkanor mazé zaibolla buliyore ki bebosta luwa foré de, yíanor hiyal matár mazé dháli de Allah. Demagor mazé, dilor mazé Allah, kolbor mazé dháli de Allah. Ó Rabbul Alamin, ya Arhamar Rahimin. Añárar bútore bicí biyaram asé Allah, biyaramore cefa gorí de Allah. Añárar bútore bicí musibot zada asé Allah, tarár musibotore uddár, musibotottún uddár gorí de Allah. Ó Rabbul Alamin, tui tor bonda ókkolor kolbor halot tui zanós de Allah. Ar kolbor mazé ki ki dua goríbar acá asé Allah, fottí ekzonar makasode azanare fura gorí de Allah. Ó Rabbul Alamin, aijjar mahfil kayem goijjé de Assasa Muhammod Alom, tar fua Muhammod Rohim Allah, tará baf bóin dunuzonor kobira guná, sogira guná maf gorí de Allah. Ó Allah, tará góror maa baf, dada dadi, nana nani, bibi fuain beggúnor kobira guná, sogira guná maf gorí de Allah. Tará góror mazé hári borkot nosib gorí de Allah. Hono afot bala musibot tákile Allah dur gorí de Allah. Ó Rabbul Alamin, ya Arhamar Rahimin, añára bonda corminda así, rahm goró, ai Rahim. Gunar doijjat dhufa así, rahm goró, ai Rahim. Házar touba báñgi suri ókkol mikká guri gari. Yóhon tor hañsé aiccí firi, rahm goró, ai Rahim. Gibot misat umor hátti, yóhon adot gunar gátti. Nizor rasta nize nátti, rahm goró, ai Rahim. Zaibar woktot añárar foran jari raikkó añárar zuban. Kalima fori fari fan, rahm goró, ai Rahim. Sair fute sair kultu dóri, bir holote dibo gari. Adajja górot dajja bari, rahm goró, ai Rahim. Háfor bessór hórak óiyum, cóinno ekela óiyum. Keéngorí din háçaiyum, rahm goró, ai Rahim. Kiyamotor moidanot zai giyé te guccí ar bondú bái. E muckilot ki ar kiyé nái, rahm goró, ai Rahim. Matar uore sujjo óibo, tamar forol zomin óibo. Aró gamot dojja dhufa óibo, rahm goró, ai Rahim. Nofsi nofsi pukar óibo, দুঃখর সীমা ন থাকিব, নফসি নফসি পুকার অইব। নেকি বদি মাফা অইব, রহম গরো আই রহিম। যখন ফলদা তুলা যাইব, নেকির ফলদা হাইল্লা অইব, তখন মর কি উফাই অইব, রহম গরো আই রহিম। وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين، آمين، برحمتك يا أرحم الراحمين.